tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Saludo na tur nos fanaticonan di deporte, sigur di e programa di Mi Mi Deporte 94.7 aki na Bos di Boneiru. Nos ta den un siman nobo, nos ta den un luna nobo completo. Awe ta prome di september. Boris Condon, bo ta ei, bo ta ei? Ur bo ta mustra manera cansa yo. Si, ten bo ta cansa di weekend? Si, hopi cos ta tin weekend no. Sí, un saludo pa Erika Mercera, tambe un saludo pa nos Feliciano Piloto tambe. Sigur sigur nos a mira e mainta trempan, awe di el a keda para na porta aki nan warda mi yega p'e mi abri porta pa mi, pasobra e dia e mester duna mi un trato spesial awe. Danki Feliciano. Shona nos ta den un siman nobo, awe prome di sèptèmber, kos tabata grandi den fin di siman, sigur pa loke ta trata futbòl na Boneiru i tambe den parti interinsular tambe kos tabata ta bon aya pasobra ta bòshi kampion ta tin. Abo sa dje koe Boris? Bo sa kuantu kampion tabata tin? Hm? Para ke nos ta bai ranka sali di e forma aki, e prome ku nos bin ku futbòl, pasobra tur hende lo ta ansioso pa tende kon bai ku e weganan di futbòl den fin di siman, sigur sigur. Pero prome ku esei nos ta pone tira lus un ratu riba Ricardo Muñoz. Ricardo Muñoz, pa esunnan ku sa a bai Sint Maarten pa a kompetí aya na Sint Maarten den e Battle of the Island, den bòkseo. Ta tuma lugá na nos hermana isla Sint Maarten, anto tur kos a bai hopi bon ku Ricardo Muñoz. Nos a bai wak ku nos por a haña un manera kon nos por a tuma kontakto kuné pa nos a wak sinti e e ambiente, e e emoshon ku ta biba serka dje despues di titulá kampion. Riba e The Battle of the Islands. Nos a mira el ku su fa bunita asina, pero ta algu grandi sigur pa e parti di Boneiru, sigur den e deporte di bokseo, kaminda nos tin nos hobennan talentoso den e parti aki tambe. Esei ta algu grandi ku a sosodé tambe. E ta djasabra el a bringa, el a bringa, djasabra el a bringa i e tambe bai ku e título di kampion den sigur bokseo aya The Battle of the Islands. Despues nos bira bin bèk Boneiru kinan mes. Shonnan, amo para ketu. Den un weekend kaminda tabata tin dos final ka tuma lugá, unu djabièrnè, unu djasabra pa loke ta e kampionato regular ku tur su partinan, Kopa FFB tambe kampion di Boneiru. Tabata tremendo. Nos tur kuminsá na bisa bo ku djabièrnè den oranan di anochi tabata tin e partido bálido pa Kopa FFB. Kaminda e dos ekiponan ka topa otro tabata Juventus i e ekipo di Vespo. Nos tin ku bisa bo ku Vespo ta e ekipo ku a sa di titulá kampion den Kopa FFB despues di derotá Juventus ku skor di 3-1. E golnan ku a wòrdu notá den e wega tabata na 31 minüt di wega tabata e hungador Piard, Kurtl Piard ku ta skor e promé gol pa Vespo bai ariba unu sero i na di 42 minüt bo tabata tin Justin Trinidad ku ta skor E di dos gol pa asina hasi e skor 2-0 pa Vespo. E wega sigui desaroyá un ratu despues di e gol di Justin Trinidad na 45 minüt. Nan a duna dos minüt, un par di minüt adishonal i na un di e dos minüt di e minütnan adishonal ei tabata Arou a skor E gol di kòrta ventaha pa ekipo di Juventus. Asina ke e dos ekiponan ke bai sosegá tambe na halftime i prepará pa bin pa e di dos parti. Den e di dos parti nos tin ku bisa bo ku tabata e hungador Clara, Journey Clara, ku ta skor na di 48 minüt pa hasi e skor 3-1. I asina ke tambe e skor a bin kaba tambe ku Vespo ganando di Juventus ku skor di 3. pa 1. Esaki ta nifiká tambe ku Vespo a bira kampion di Kopa FFB i asina e ta krea oportunidat tambe pa enfrentá e kampion di Boneiru den e Superkopa ku lo tin ku hunga fecha lo keda anunsiá despues di parti di FFB. Pabien na Vespo, pabien na Juventus tambe ku e título di supkampion. Vespo ku su título di kampion. Esei ta loke ka sosodé. Nos ta nos ta tin hende ka gana p'e wega aki ta tin hende ka gana galiña no. Esun di djabièrnè. Nos wak riba e papel. Mi ke mucha hòmber ke a yama manda mi tur sorti app p'e bisa mi. Lionel Anthony tabata e úniko ku a yama duna e skor. Wak ke kos bon riba e papel. Pasobra mi a tene yen tres un a kai, pero no, no. Lionel Anthony ta ganador di un galiña. No Anthony keda pendiente. Nos ta bisa bo ki dia bo ta pasa tuma bo voucher aki na Bos di Boneiru den siman aki mes pa bo bai tuma bo galiña djasabra awor. Keda pendiente, nos ta bisa bo ki dia bo ta pasa tuma bo voucher aki na Bos di Boneiru. Anto nos tin algu mas pa bisa bo. Nos a bisa un galiña, pero djabièrnè ora ku nos a buta e skornan maña un app di un otro un persona ku a bisa mi lo siguiente, ku di su banda e ke pone, e tambe ke pone duna algu na esun ku duna e skor korekto. Te di e ta duna dos galiña, e tambe ta duna pa esun ku duna e skor korekto. Ke men, Leonel Anthony ba gana en total tres galiña pa djasabra aki. Imagina bo, dede no. Tres galiña Leonel Anthony a gana pa djasabra aki. Leonel Anthony keda skucha radio dianan aki, keda pendiente, nos ta bisa bo ora ku nos tin e vouchersnan huntu ku nos pa bo pasa tuma bo tres vouchersnan pa bo bai tuma bo tres galiñanan djasabra awor na e luga famoso den tera Kòrá ei, kaminda ta tur djasaba bo ta haña e galiñanan einan. Keda pendiente p'esei nos ta laga bo sa. Anto e gali bo ta haña e promé e galiña ku bo a gana ta di parti di e bala ta den gol. Anto e dos otro galiñanan ta bini di un suidadano ku su nòmber ta Stanley Gulu di Rincon. Ku a bisa ku e tambe ta duna dos galiña na esun ku duna e skor korekto. Ke men di Lionel Anthony bai gana no un ni dos, pero tres galiña pa bo bai tuma nan djasabra awor na e lugá den Tera Kòrá. Bo mes sa ta na unda. Nos ta dal un tiki awa aki. Fresca e garganta pasobra dja sabra no. Amo ta hopi nos a para ketu. Stem a lanta un poco groggy feyera nai pero sa traha cune el a bin bay si. El a bin bay. Despues di dja sabra despues di dja sabra yamada mi no por tuma contacto cu bo awor aki mi ta yama bo djis aki un rato mi ta den aire. Mi ta den aire. Rami un rato asina y nos ta tuma contacto cu bo un bes aki. Nos ta sigui djasabra. Djasabra tabata e gran final di futbol di Boneiru amo. Gran final di e futbol di Boneiru anto un stadion carga carga cu fanatico despues di hopi rato nos a bolbe bin mira un stadion carga cu fanaticonan di futbol fanaticonan di Real Rincon Fanátikonan di Flamingo, fanátikonan di futbòl, fanátiko di tur e otro timnan, hendenan ka bin for di Kòrsou spesial pa mira e gran finalnan aki. Si mi ta kere tin hende ka bin for di Aruba tambe pa mira e gran final ku a bai entre Flamingo i e ekipo di Real Rincon. Un ambiente tremendo den Stadion Antonio Trinidad di sigur kaminda ora bo ta mira e dos ekiponan aki batayá ku otro. Anto mi tin ku bisa e dos ekiponan aki meresé hunga e gran final. Tur dos henter e aña aki den e kampionato aki no a baha kabes pa otro. Den un kampionato regular nan a nan a topa otro, wega a keda empatá. Despues den kaya seis nan a bolbe topa otro, e wega a bolbe keda empatá. Despues den kaya kuater nan a bin topa otro, e wega a bolbe keda empatá. Despues nan ta topa otro den e gran final. Den e promé nobenta minuut e wega keda empatá. Nan a bai den e parti di prolongashon, e wega keda empatá. I ta úniko kos ku a keda ku por a disidí ken ta kampion ta e famoso tiramentu di pinalti. Anto tur hende sa den tiramentu di pinalti hopi bia e kos si ta Of mi un bisa hopi bia no, tur bia e ta sinkuenta sinkuenta. E tin te maken ku suerte, e tin te maken ku bo ta bon, e men di ku bo tin bon suerte wea ku bo tin mala suerte, den ki posishon bo ta na e momento, e ta un momentopname kua banda ku ta por bira kampion. Pero interesante ta ku ta e ekipo di kampion, e kampionnan di aña pasá ku ta Real Rincon, a sògi kobra e penaltinan na e manera korekto i asina tambe bin titulá kampion i poniendo un otro un historia mas, markando un otro historia den nos futbòl di Boneiru komo e úniko ekipo ku ta gana shete título konsekutivo. Na di nan nan di shete título i nan a hasiele manera nan a hasi e tur e promé seisnan den un gran forma. I sigur nos tin ku bisa bo Real Rincon un ekipo ku nos ke esun ku ta kontra esun ku no ke kiko ku bo ke bo bisa. Mi tin un amigu ku yama, un amigu primu ku yama Obi Winklaar ta bisa esaki tur ora. Ta bisa mi tur ora, si bo ke gana Real, bo tin ku train manera Real ta train. Anto, na tur ekipo, nos ke manda un konseho na tur hungador di e otro ekiponan, hungadornan ku ke sali di un tim bai otro tim, ku tur eseinan, Mi ta bolbe bisa bosan, si bo no tuma training na serio, si bo no dedica bo tempu na serio den futbol, pasobra bo bai wak ekipo di Real Rincon, ami ta un di nan cu sa bai Rincon y pasa na veld pariba mira Real Rincon train, nan nan trainingnan constant Tin na nos kuminsá. Laat mi menshoná loke mi ta mira riba kareda, por lo ménos un 25 pa 30 hungador na training, tantu hóben i tambe esunnan di edat un tiki mas altu, di eksperensia, ta kompañá e hóbennan na training i e training nan ta bai den forma hopi serio, hopi dediká, hopi di focus. Anto si bo ke gana Real, No kere ku bo ta sinta boi palu, no kere ku bo ta kana ku un dje bòternan ku tin e loke nos ta yama alkohòl den djei, bisa nan, bisa nan mi ta bai gana nan. No, lubidá, bo por tren kon duru bo ke sin manki, despues bo a kaba di tren bo a drenta wikènt, bo no tin ku un balans, pero bo a skohe ku bo ta bai bati bo kurpo ku alkohòl, warda un siman bolbe habri pa bo bolbe presentá na training, bolbe bisa bo ta bati bo te bati nan. Peña saca! Peña saca bo no ta logra rumana, bo no ta logra den e parti ei. Bo mester ta hopi dedica y hopi di focus riba e riba bo trainingnan y hopi determina tambe. Flamingo a purba of a hera, laga mi bisa bosnan, e wega di djasabra sigur Flamingo tabata ta e mion ekipo riba tereno. Sin kita merito na Real Rincon a sali yega na nan prome gol, ora ku nan yega nan prome gol pero despues djainana esun ka sigui domina tabata Real Flamingo. Flamingo a sigui domina, nan a yega na half time e wega tabata pa ekipo di. Laga nos wak nos bisa bo ku wana apenas e di 2 minuut di wega tabata James Jemrick Santiago ku a score e gol pa manda e ekipo di Real Rincon ariba. Ainana ya stadion tur hende ya kuminsa bisa epa! E salida aki ta nifiká hopi pa e ekipo di Real Rincon. I asina e wega sigui, el a bai sosegá ku ke skor dilanti un pa nada pa Real Rincon. Pero nos tin ku bisa bo den e promé tempu ei, Flamingo tabata krea diferente oportunidatnan di gol. Buchi ta tin ku traha na bo. Buchi ta bula aki, Buchi ta bula aya, Buchi ta tene bala den su man. Ya ta tin momento nan ta skòp e balanan dirèkt den su man tambe. Anto, pero Flamingo no a logra di empatá e partido ei ne den e promé parti. Ora ku e di dos parti a kuminsá, ku bo ta bisa Flamingo lo tin ku bin hunga ku alma i kurpa pa wak kiko nan por saka pa nan por logra empatá e partido, pero a resultá ku na apenas seis minüt di e di dos tempu, na di 51 minüt, Fabio Irek, e goleador di nos kampeonato, ku su gol di e dia anochi ei a yega 30 gol riba su nòmber, a skor e gol pa hasi e wega 2-0 pa Real Rincon. Práktikamente konosiendo Real Rincon den ku ventaha di 2-0 dilanti ta difísil pa un ekipo bounce back i bin buta ke men pa bin bek den e partido. Pero komo ku tabata un final, nos tin ku bisa bo ke atrobe ku e ekipo di Flamingo no a entregá. Nan a sigui traha, nan a sigui krea mayoria oportunidat. Anto un di nan tabata un di sigur un di e e e hungadornan ku riba tereno tabata grandi ta e hungadornan ku nan a reforsá kuné òf ku a buska for di Kòrsou pa yuda nan pa kompletá nan ekipo. Den e kaso aki Ashar Bernardes den parti di mediokampo sigur ku al mi kurpa ta a tra kreando Kon su ta bisa, harmando e wega di tur manera pa krea oportunidatnan pa nan yega na e gol di empate òf a lo menos di kòrta ventaha. I tambe e hungador Luigino Hoyer huntu ku Roger Anita sigur nan tabata ta esunnan ku tabata usa nan eksperensianan riba tereno pa Voet, nos bisa, duna kuminda na e hóbennan di Flamingo pa nan a yega na e empate. Bo ta tin hungadornan manera Zarek Hermerciana, tremendo hungador, e un otro hungador Mauro Cicilia na dos kompai chikitonan aki sigur a demostrá tremendo futbòl pa Flamingo. I esei a pone tambe ku na dado momento E ekipo di Real Rincon dilanti 2-0 i ba bin haña na 61 minüt e hungador Ashar Bernardes ta kòrta e e ventaha pa asina e partido bira 2-1 i einan e moral a krese mas grandi serka e muchanan di Flamingo i nan a kuminsá ta duna ke di tur ángulo. Nan tabata drenta riba e defensa di Real Rincon pa asina pa nan por wak ku nan por empatá e partido. I mesora tambe nos a mimi ripará ku na di 63 minüt bo ta tin un hungador defensa di Flamingo ku ta Terrence Trinidad ta bin haña su di dos karchi el i asina ka bira un kòrá ku tòg bo ta bisa e e aki nana ku un desventaha di un hungadó kon Flamingo lo bai sali afó. Pero Flamingo a sigui lucha i mientrastantu na di 69 minüt un hungador di Jamison Santiago ta bin haña karchi. Su di dos karchi el tambe ku ta bira kòrá. Bo por bisa e wega bin den balansa bèk, kada un ku 10 hungador riba tereno. I e hungador ku den e e hungador ku den e shete añanan ku Real Rincon ta kampion e tambe bira e tambe tabata ta kampion ku Real Rincon. Jurek Saint Paul. Pero hungando pa Flamingo ta drenta. Mucha homber ke apenas dos wega el a hunga, un den kaya kuater, un den kaya den final aki. Tres gol riba su nomber. Jurek ta drenta na di 87 minuut y e ta empata e partido. Haci e partido 2-2. Y ahí nana tur hende a cuminsa sinta ketu ketu den tribuna. Otro ta grita y a banda, otro ta si, ah, bo, paso e cos ta bay sinta. Y Flamingo a sigui pone presion di tur manera pa buscando e gol pa bay cu e victoria den e 90 minuut. Nan no a logra, a logra bay prolongacion. Den prolongacion e ekipo di Flamingo ta bin perde un otro hungador cu ta Meyer, cu tambe ta ricibi su di dos kaart geel, y e ekipo di Flamingo ta keda cu nuebe hungador y siendo cu nuebe hungador nan a sigui bataya, nan a sigui duna tur cu tin pa wak cu nan por a hinca e gol ey pa bira campeon durante di e wega. Un hungador di Real di Flamingo cu sigur cu nos ta bisa cu ta Luigino Hoyer, dado momento cu Flamingo a perde tres defensa pasobra Clemencia tambe a sali for e partido, mi ta kere lesiona pasobra e ta tin un ban di su bel y pia ney, e ta tin un herida basta hosi ke no por a sigui mas, nos ta kere cu eynan baya Luigino Hoyer a bay tuma e parti di defensa na su encargo y haciendo un tremendo trabou den defensa y e ventaha cu Flamingo haña tabata cu Fabio Hirik tambe sali fe den wega pa Real Rincon cu leccion na haci cambio riba Fabio Hirik y ayna na un forsa grandi di Real Rincon a cay afo, pero cu a pone cu Flamingo por a crea diferente mas oportunidad, pero ya sin resultado di gol y esey a pone cu e wega bay caba na penalti tambe. Den na penalti manera mi a bisa ta 50% y bo tin ekipo di Real Rincon cu su prome cuater tiradornan di penalti a sa di haci un bon trabou, a cobra e penaltinan perfecto y asina a pone cu Flamingo si na dos ocasion no a score penaltinan manera mester ta, esey a pone cu nan a bin perde 4-3, Real Rincon a titula campeon. Un di e hungadornan sigur di Real Rincon cu nos a mira riba tereno cu a duna tremendo ke men for di comienzo di wega te final e tabata ta e hungador mas consistente pa Real Rincon riba tereno, mas dedica, hopi di focus ta Amir Winklaar. Sigur e mucha hombre den e parti defensivo tur e carganan cu ta bini e tabata tey, e tabata na tempo, e tabata bringa, e tabata duna tur cu tin pa asina gana e batayanan y e tabata keda concentra. Te rato momento ta tin e tension di wega cu bo ta haya den futbol cu tur eseynan, e hungador cu hungador cu tur eseynan, pero despues mucho. Tòg bo ta mira el a keda para focus riba su wega, keda hunga, soportá esei nos ta bisa, bo sufri, bo ta sufri ku bo kurason den bo man, ku bo pulmonnan den man i pidiendo. Ami esaki ta pa tur hende na Rincon nan sa tambe. Ami a mira un Real Rincon manera den e wega tabata pidi p'e refri fluit pa nan bai penalti como esei tabata nan unico speransa dado momento cu nan tabata tin tambe mirando di con Flamingo tabata ba riba nan. Amir a sali e hungador mas balioso. Nos di radio tabata tin Amir y e hungador Luigino Hoyer. Como e dos hungadornan hopi consistente riba tereno sin me sin kita merito for di Ashar Bernarder, Anita, bo ta tin Buchi mes di Real tambe tremendo den gol den e minuutnan basta largo ke la keda bou dje lata prome ku dje ku e hungador Sifmar Santiago a drenta e wega pero Amir sigur Sigur tabata nos MVP di e wega ei. Anto nos tin ganador tambe di e partido aki ka gana galiña. Anto su nomber ta, laga nos check. Su nomber segun mi ta Daniel. Daniel, ta Daniel? Nos wak, Den, oh? Dennis Yanga. Den, Dennis Yanga tambe. a gana, dikon mi ta bisa boso Dennis Janga a gana, segun mi Dennis Janga tabata e úniko ku a bisa ku e wega ta keda empatá, e no a duna ki score e wega ta keda empatá no, òf si? El a duna e score ku e wega ta keda empatá? No, e no a duna e score kuantu e wega ta keda empatá, loke si el a bisa ku e wega ta keda empatá nan ta bai verlenging i e ta bai kaba na pinalti, el a bisa na pinalti Real Rincon ta bira kampion 5-4. Anto ami a bisa e ora ku el a yama, m'a bisa e hecho ku bo ta bisa ku Real ta bira kampion na pinalti, si ta si ta asin'ei nos ta duna bo e galiña. Den e kaso aki e skor a sali 4-3, e loke ku el a duna na pinalti ta 5-4, pero mi ta kumpli ku mi palabra ku mi a bisa e hungador òf e oyente aki ku empate Real bira kampion, te asta segun mi a bisa esun ku bira kampion na pinalti tòg lo bo gana e galiña. Anto mi ta bis'é el a gana su galiña, e keda pendiente menko ku Leonel Anthony ku manera nos tin e vouchersnan nos ta bisa bosan pa bosan pasa buska e vouchersnan pa bosan gana bosan galiña. Awor e no a gana un galiña so, para keto, e no a gana un galiña so pasobra nos a haña un whatsapp Ku nos no a mira djabièrnè, anto ku un persona a bisa e tambe ta duna dos galiña pa esun ku duna e skor korekto djasabra tambe. Anto den e kaso aki e no a gana un, e no a gana dos, e no a gana, el a gana tres galiña pa e bai tuma djasabra. Anto keda pendiente, manera nos tin e vouchersnan huntu ku nos, nos ta bisa nan pa nan pasa na Studio, buska nan vouchersnan pa nan bai kome. Den e kaso ke ku henter nan famia so trega liña para ketu hom. Boris no a keda fu hom. Paso Boris di ku si nan keda den ta no meta bai tuma nan. Pero nos ta kontento ku nos a haña ganadornan pa e galiñanan tòg pasobra Mayoria dje skornan ku nan a duna den weganan promé den kaya kuater nos no ta tin ganador. I den final sí nos a haña dos ganador diferente ku a gana den e kaso aki no un galiña pero dos, ni tampoko dos, ni pero tres galiña nan a gana. Kada un a gana tres galiña. Shownan, si esunnan ku ke yama pa duna pabien na Real Rincon. Duna pabien na Flamingo ka demostra bon futbol, nos liñanan ta abri, bosan di mag di yama awe, awe ta pa bo sta e programa aki ta awe bon futbol. Shona mi ta bai benta un ko den laire aki, no rabia ku mi, no rabia ku mi, wara mi no skucha oyente aki, oyente bo ta den aire. Bon. Bai radio un tiki asina ei. Si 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 Ibis Rose. Bon semper real pero bon shete bia ta di mas shete bia ta hopi beni Si. Korde bon anto mi ta bisa ku en berdad lokual ku bo ta bisa trina ta hopi Si bo no train konta ku bo ta konta. Esei ta un bon voorbeeld pa tur e ekiponan. Bo a komprendé? Anto esaki mi kier a trese dilanti tambe ku ayer anochi, ayer atardi ato, mi tabata na un misa solèm di Juventus di su cumpleaños di 30 aña cu la cumpli. Correcto. Awe? No, no, Ayera. pero nan haci misa ayera. Sí. Y awe ta e dia cu Nan ta celebra. Juventus a cumpli e 30 aña. Awe nan ta E celebra. awe, anto bra kico ta pasa cu e misa tabata bon bishita. Mi ta manda un caluroso pabien pa Juventus. Ato hopi forsa, Dios bendiciona bosonan. Ok. Paso segun mi cu ta bo ta nan so y a gana Real. No, Flamingo tambe gana Real. Ken? Flamingo tambe a gana Real. Ah, si, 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 berdad, berdad, berdad. Ok. Bon dank Flamingo. Sí. I tambe na Flamingo tambe mi ta manda un kaluroso pabien pasobra nan a demostrá di bai keda empatá ku Real. Sí. Bo a komprendé ku Real a gana nan na final te. Bon. Bon? Danki. Masha danki. Esaki ta Ibi. Nos di nos parti tambe nos ke manda un pabien na henter e organisashon i fanatikonan di Real Rincon ku nan di shete titulo, un rèkòrt establesé ku lo bai dura pa años. Por ta nos ta nos lo ta ei pa nos mira kua ekipo lo kibra e rèkòrt aki, pero shete ta shete, nan ta yama el e shete di suerte, shete ta perfekto. Ta un record ku ta hopi ta mi ta kere manera nan di bai buska tur hungador selekshon mundu mes pa bin pa wak ku bo por logra e hazaña di ekipo di Real Rincon. Di parti Flamingo tambe nos ta duna pabien pero nos ta sigui un beki kòrtiku shon nos yamada den aire. Bon tardi Rene. Bon tardi. Aki ta ku Daniel Murillo. Daniel. Sí. Sí. Sí, mi un pabien na mi ekipo di Real Rincon. Sí. Un pabien tambe na Flamingo, un bon wega, bon wega. Mi deseo ta p'e próksimo kampeonato no nos sigui duna e mesun bataya. Sí. Tur ekipo, tur ekipo, tur ekipo, tur ku ta den, ban train duru shownan, pan, ban hasi nos bèst. Bon pa nos Korekto. haña un bon kampeonato. Danki. Bon Renny? Bon. Feliz Para tardi siman pa ki bo. tambe tin wega no weekend aki. Um, wak, mi por kumsa na bisa ku mi ta sigui ku Real Rincon. Bon? Ok, danki. Bon? Bon. Tur kos bon. Sí, un pabien tambe na henter e organisashon di Juventus ku nan añanan di, ta kuantu nan hasi? 50 no? Sí, 50 aña nan hasi. Pa Alipio Gulu, pa esunnan di primera ora, Joy Sentiago, Essel Mercera, Rutsel Sentiago, Elvis Sentiago, kua mas tin ka pasa den Real Rincon ku ta grandinan di Real Rincon, Yobis Valentijn, Papi Sicilia, hendenan grandi hon ku a pasa den epokanan bon ku Real ku Juventus. Ta bo ta tin temporada di Casey Coffey, un di esunnan ku nunka bai laga Juventus tabata e homber tambe Coffey ki, Leonard Coffey tambe, bo para ketu, Roy Burleson tambe grandi di tur tempo Roy a bira kampion ku mesun kos ku Joy nan aki tambe no, na bira kampion komo hungadó bira kampion komo entrenador tambe. Ku Roy ta forma parti di e e sinku añanan konsekutivo tambe di Juventus. Roy Burleson aki. Tremendo. Alzi Anthony, grandi tambe den Juventus. Boso tur ei pabien. Biniendo bek mira nos ta yegando na e parti final dje programa awe. Na Flamingo tambe mi ke bisa e hobennan di Flamingo, Mauro Sicilia, Esunnan reina ku nos no a mira, e dos rumannan reina ku nos no a mira pa un di nan, segun nos a komprendé pa motibu di leshon. Zerick, e Merenciana, tur e hóbennan ku ta den Flamingo i shonnan, tuma loke ku abo son un gran final, mi tin ku bisa hopi gran final, bon gran final, Mauro Sicilia a resultá e hungador mas, e hungador hóben. Ku a destaká den nos kampionato, sigur e tambe a risibí su premio. Anto mi ke pidi nan siña di e hungadornan ku Flamingo a bin kuné for di Kòrsou i reforsá e ekipo. Sigur huntu ku nan bosnan tabata grandi, grandi mes riba tereno. Sigur, sigur nos tin ku bisa e parti ei. No deskurashá. Mi ta kere si awor aki bo sta hunga bo sta prome final como hungador di Flamingo mi ta kere bo sa haña un tiki mas experiencia cu bo sa por traha duro pa e proximo campeonato bo stan mes carga bosnan ekipo y bele bek n'e caminda cu bosnan ta desea manera bosnan a haciele e aña aki. I den e kaso ku mi ta bisa bo un hoben manera òf un hungadó di bala manera Luginio Hoyer, ami a kere ku e ta ta mas hoben, pero segun mi el a bisa mi, Luginio Hoyer a bisa mi segun mi e tin 37 aña. Ota 39 aña ta bai hasi. Ora precies, el a shock mi mes pa e forma como a mir'é hunga e parti defensivo di tuma rienda den e parti defensivo den e partido. Tremendo, tremendo boso tabata ta y sigui traha duro asina y mi ta kere cu te lo bay tin mas hungador local cu lo join Flamingo pa e proximo temporada y sigur, sigur boso lo ta un de candidatonan un bia mas pa yega final, mesun cos cu Trobe laga nos bisa Real Rincon un dje kandidatonan pa yega final. Shownan, mi ta bisa bosan, nada un kaba ainda no, kos a kaba? Kos no a kaba! Paso, awor ta e ora yega di bèrdat, e ora di bèrdat a yega kaminda e famoso Kopa ABC ku ta wòrdu organisá pa parti di Indebon huntu ku FFB, Anto bo tin e siman ke ta bai tuma lugá dos wega, djabièrnè awor den Stadion Antonio Trinidad. For di Kòrsou bo tin e ekipo ku a te sali kampion den Kopa Kòrsou ku ta Jong Colombia. Jong Colombia, Jong Colombia, e hungador ku ta e portero di Jong Colombia ku ta Sumter no ta ku Jong Colombia, pa tur hende sa. E no ta ku Jong Colombia. Pasobra nan di awor nan por hunga mas. Pero un ta bisa e no ta cu Flamingo tampoco. Bo sa dicon? Paso Sumter ta cu e seleccion di Corsou na Trinidad pa nan enfrenta Trinidad. Anto di Aruba nos tin e campeonnan di ABC ultimo cu ta Britannia. E ekipo di Britannia ta na Boneiru pa nan bin defendé nan título, anto nan ta bai topa e dos trabukonan di Boneiru. E dos trabukonan ku ta Real Rincon kampion di Boneiru i Flamingo komo ekipo supkampion. For di djawor aki mi ke bisa bosnan, tende ki nos ta ei? Nos ta ei? Kon por laga e live streaming? E narashon ku ta sona ta den bosnan kurason ta presente den stadion pero nos ke mira wèl si mesun kos ku djasabre ban yena e stadionnan atrobe ban yena nan i trese alegria pasobra kòrda bon ora ku e kamera awor aki nos tin ta keme ku ta bai laira ei drone nos tin drone ta bai laira nos tin kuater kamera. Ku tur eseinan, anto e pantaya t'ei, ora riba e pantaya no ta na Boneiru so hendenan ta mira, ta rònt mundu. Anto ora nan mira stadion yen yen, nan sa ku ta na Boneiru futbòl tin alegria den dje. Te mañan ku Dios kesho. Onderlinge hulp. Onderlinge hulp, shonnan, kòrda nos tur ta un ratu nos ta riba e planeta aki, ta yega un dia ku nos no t'ei mas. Anto onderlinge hulp t'ei spesialmente pa regla bo seguro di intiero. No bai laga yunan, mayornan, famia, amigu, konosí, kasá ku bai saitnan Ku tristesa anto ku debe tambe. E tristesa mes ta di mas. Bai regla bo seguro di intiero na Onderlinge Hulp. Hasiel e for di djawe mes pa bo sa ku ora bo bai bo ta bai sosega na pas. Ora ku bo bai Onderlinge Hulp prome ku bo bai bo por yama nan tambe na number di telefon 717 52 91. Bo ta haña Navimar Pa duna bo e servisio bo tin ela tambe i nana nan ta duna bo un servisio tremendo i sigur sigur bo ta haña tremendo paketenan di seguro pa bo entiero tambe. Bai Onderlinge Hulp nan ta yuda bo sigur. Punta Blanco Chicken Farm shownan Punta Blanco Chicken Farm e kampaña ku nan tin ki no ta kaba mas no pasobra mientrastanto tin galiña. Tin campaña, tres galiña pa dies dollar so, so, so. Bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm. Yama number telefon shete shete shete, sinkuenta diesdos, sali bai Punta Blanco number nobenta. Si bo no sa ta na unda, No worry, paso segun ku bo ta bai den kamin di bai pariba asina aki bo ta tende kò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  dèk ta galiña ta buta webu. Anto ora bo tende kòkòyòkò! Esei ta e gainan. Kumpra nan tambe pasobra bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Mira aki dja dja sabri no. Vuurwerk a bai laira. Anto bo sa ta di ken? Ta di Rey Firework. Hendenan FFB a tuma kontakto ku Rey Firework na number telefòn 785 9360. 795 0370. Nan a harma un tremendo show di vuurwerk pa de e kampion òf pa henter e pueblo fanátikonan di futbòl aya den stadion na Rincon. Shete siman trempan nan a yama Rey Firework pa nan a yega na un akuerdo pa e show di vuurwerk ya Rey tambe por a prepará tur kos pa nan. Kier men a di, tuma kontakto ku Rey bo tambe, nos ta yentando den fin di aña aki, te hopi hende ta gusta pone nan eventonan di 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 vuurwerk aki aya na fiesta, no, na fiesta di kasamentu, fiesta di divorsio, tur eseinan, yama Rey, Rey ta kore ku fuku mesora pa bo den su eventonan di vuurwerk. Nos tin tambe Flamingo Heavy Equiper di Robby Soliano y tambe Willy. Nan ta ofrece bo 24 ora di dia for di shetor di te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu servicio pa chupa berput rumannan. Berput ta yena no lai koe kedou les tin ki daña stoma di bisiñanan. Yama Flamingo Heavy Equipment 786 25 55, 785 37 03, 700 6479. Nan ta bin den mardugá ki ora ku bo ke, nan ta bin chupa bo berput pa bo hasi el limpi limpi. Tambe nan tin servisio di laba bakinan grandi, nan tin servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, tur ei nan tin. Ke men bo tin kunuku tambe pa rosa òf bo tin ku rosa tereno pa traha proyekto òf pa planta, yama nan, nan ta yega mesora, nan ta duna bo un tremendo trabou tambe. Ora bo telefòn daña, no yora, kunsumí i sa te e pantaya bira pretu, bo a rabia i sa kois di riba dal abou pasobra telefòn ta sirbi mas. No! Bai i bele na iFix Technology. Ora bo mira Boris ki ku su telefòn den su man i no ta na iFix el a i bele bai drechele pasobra tin ora e tambe ta rabia ku konai anto e telefòn ta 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 kibra e pantaya e te ta i be na iFix nan ta drechele p'e mesora yama nan na number telefòn 786 33 33. Tambe nan drecha bo iPad, nan tin diferente asesorio di telefòn ku tur e konai bo ta haña na iFix. Nan ta keda na hanchi Ambuana pegá ku e lugai, no den e lugai pero djis pegá kuné na bandi mes bo ta haña iFix Technology. Bo ta haña Sophie i Diego pa duna bo un servisio tremendo. Mister Sweeper! Mister Sweeper ta ofresé bo un mashin di bari kaya, nan ta limpia sofá, tapijt, stoel, nan ta laba kliko, laba bentana, glas, nan ta onderhoud e veld. Nan wor aki mes nan haña un oferta pa nan bai bolbe onderhoud e tereno na Rincon aya pa prepara pa Copa ABC. Esei ta Mister Sweeper. Nan ta. Nan tin servisio di kap ploeg, nan ta limpia kantu di kaminda, nan ta tin mashin pa limpia kolkerzuiger, nan tin nan ta limpia outo, nan ta importador di tur sort di produktonan di limpiesa ku nan por ofresé bo tambe. Nan ta keda na Kaya Pos di Amor 22. Nan number di telefòn ta 700 09 53. Mister Sweeper. Obersi Group Obersi Group ta situá riba Kaya Grandi, pegá ku nos aki na riba Kaya Grandi number 72. Nan number di telefòn 717 8741. Kla pa ofresé bo tur tipo di kopia tambe si bo kier traha bo potretnan, pone bo potretnan riba A4 òf kualke A3, loke, princhi, whatever. Mi ta kere Obersi Group t'ei pa hasi esei pa bo. Nan ta vergroot mapa di kas tambe, nan ta plastifiseer e mapanan di kas tambe pa nan keda den bon kondishon i nan ta ofresé bo diferente otro kosnan tambe ku ta bon pa abo tambe. Djis tuma kontakto ku nan, Obersi Group, na number di telefòn manera mi a bisa bo, shete unu shete, ocho shete kuater un òf pasa na Kaya Grandi 72. Bo tin bòshi karga pa bin for di eksterior, ta un kaminda bo tin ku bai. Rocargo Services Bonaire, ei bo ta bai na Kaya Industria number 12. Bo por yama nan na number telefòn 717 6502. Nan ta yuda bo trese tur bo karganan for di eksterior. Anto nan di kuenta i pasa n'e porta aki, despues pasa n'e porta aya, karga keda pegá aki nan pasobra mester warda un barku bin pasobra e barku no tin lisensia p'e landa p'e pasa den e awe. No, hendenan ki ta zòrg pa bo karga sali for e kaminda ke ta bin direktamente Boneiru. Tuma kontakto ku Rocargo Services Boneiru si bo tin bo karganan pa bin pa for di djafó. Un saludo pa Robichi Cruz, el kapitan piloto. Pero esaki ta ku bula avion si no esun ku nos tin den studio aki. Nos tin tambe bo sa ta kiko Omira tin we? Nos ban wak kiko Omira tin pa ofresé nos awe. Omira shownan awe ta dia di bonchi kòrá. Omira ta ofresé bonchi kòrá awe. Nan tin galiña stobá, nan tin balchi di karni, tur eseinan nan tin. Nan ta ofresé bo ku sea aros moro, aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf salada bèrdè tambe. I tur dia nan tin nan famoso galiña, porkchòp i lomito tambe asá ku e loke ku bo ta deseá, sea ta batata, ku tur e konan ku nos a menshoná ei, esei ta na Omira. Anto si bo si bo no tin chèns, e hefe ke laga bo sali for e trabou bai buska kuminda, tin un number di telefòn ku bo por yama, 796 28 26. Bo stèl bo kuminda, yama e number ei, nan ta kore trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Pero bo tin ku paga e transporte tambe. Banda di e kuminda ku bo ta paga, bo ta paga e transporte tambe pa e servisio ei. Kshonnan kere mi kome na Omira. Ora bo wak mi kara den spil no ta na Omira m'a kome, ta p'esei mi kara ta un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòkna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe y ta chepe. Tur caminda ta swipe no tin no di cash bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna prome di september, prome dia di siman, prome dia di luna number nuebe. Un deseo di bon siman pa un di tur, oportunidadnan nobo, No no keda sin buska nan, bai pa bo soño, kòrda tur loke bo kier bo por hasi, kon tal bo ta determiná pa bo logr'é. Tambe un pabien na tur esnan ku ta operá den prensa rònt mundu, pero muy en partikular aki na Boneiru. Prensa liber, fundeshi pilá di demokrasia. Si nos no tin prensa liber kaminda kada individuo di e pais aki por ekspresá su opinion, su pensamentu, su emoshonnan, nos ta den un sistema ku no ta demokratiko. Pues laga nos karisiá e libertat ei, konserv'é, fortifik'é i defend'é na tur momentu, asta, asta, asta si bo tin ku entregá bo bida p'e. Asina fuerte e ta pa salbaguardiá e ser humano. Promé mi kuminsá, mi ke dis ilustrá ku e bukinan 70 aña Statüt a yega. Esun ku ta interesá por yama mi na mi number di telefòn, 796 1165, e ta app mesora. E ta kosta binti dòler. Nos ta palabrá unda bo ta pasa tum'é. Bo tambe por bai hasi bo mes i enrekesé bo mes konosementu ku nos sistema struktura estatal skibí pa dòkter René Rosalia ku ta un eminensia den dje. E ta bira e ta un manera fásil pa lesa pa bo komprondé kiko a pasa ora ku nos a bira. outónomo den Reino komo Antias, pero tambe despues ku na dies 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 nos a kibra Antias i bira loke nos ta awe. Seka nos a wet den nos programa, nos tin kontinuashon di nos siklo, nos falta un mas so, no sigur no? Kontinuashon di nos siklo di e Ministerio di Asuntunan di Labor i Sosial. Nos a trata kaba e aspekto sosial di onderstand etcetera. Nos a trata siman pasá e aspekto di labor i tambe di inspekshon. Awe nos tin un otro pida di e parti sosial ku ta pa nos grandinan, nos biuda i biudonan, biudanan, nos huerfano i huerfananan i nos falta e ora e ultimo pero e meneer of e persona adekuá ta ku fakansi ora ku ta bèk. Nos su palabrá pa sera e siklo i nos lo bai papia ki ta nifiká ku ora bo ta malu, ba mèldu, ba kumpli etsetera ku ministerio ta paga ochenta por shento di bo salario durante bo malesa kon tal ku ta e dòkter di seguro konstatá esei. Pero awe penshun. Mi di la, mi ta laga nan mes introduci nan mes y manera semper nos ta combersa habri, vul otro elkaar aan, no tene miedu, asi manera ta bay palo nos ta sinta. Ken ta sinta mi dilanti? Bon tardi, bon tardi, danki pa e oportunidad. Mi nomber ta Sharnise Alexander, enton mi funcion na SZW ta lider di team di AOV AOW. AOW. AOW, si. Y banda di dje? Bon tardi, mi nomber ta Mincho Paulina Frans y mi ta traha na SZW tambe, mi ta algemeen medewerker. Y facil nos ta tutoyer eh, nochi. Nos ta nos papia facil. Pensioen di behes ta un derecho of, si, ta un derecho cu ta ancra den nos leynan. Tur hende tin derecho riba dje? Sí, e ta un seguro eigenlijk, algo ku un persona ta bou op su recht, tanten ku e ta biba na Boneiru, Saba òf Statia, entre su diesinku pa su sesenta i sinku aña. Dus entre diesinku pa seisinku un hende ku ta biba legalmente na Boneiru ta bou op penshun, esaki ta e penshun, laga nos bisa den boki pueblo, e penshun di gobièrnu. Sí. Dus un persona su derecho ta kuminsá na momento ku e hasi petishon. Dus si un persona no hasi petishon, ya, nos no por toets su derecho riba e penshun. E hende ku tin ta bou op e penshun e mester ta traha? No. E ta un hende ku a biba kinanan entre su diesinku pa su seisinku legalmente, dus un hende ku ta ingeschreven na bevolking, e tin su cédula. Anto e rei el a bou op e rei recht. Ke men e kriterio ta biba riba e isla. Korekto. Legalmente. Oke. Si e biba riba un otro isla entre diesinku pa dieseis aña òf un otro pais mes den Reino òf un otro pais pafó di Reino, ki ta pasa? Esei ta depende unda e ta biba. Si ta paisnan den Reino, por ehèmpel, Na na Kòrsou, mi ta bai leu na Kòrsou, na Aruba, na Sint Maarten, anto e persona ta bou op su règt na e paisnan ei, òf e e si e paisnan ei. Si un persona biba na Hulanda, e tempor ei ta e Hulanda den e kaso ei. Pero tin otro paisnan ku no tin e e no ta reglá ku un hende por yega haña penshun. Dus e ora ei ta e e momento ku el a biba, si el a laga nos bisa ta un hende ku a biba un isla Latino Amerika, Anto e rei la biba un parti di e añanan akinan na Boneiru òf na Saba òf na Statia, e ta haña e ora ei e pidanan ku e tin ke la biba akinanan. Asina so. Korekto. Pa kada aña ku e persona no biba entre su diesinku pa su seisinku, e ora ei ta 2% ta kita. Ta kita for di e bedrag. E total bedrag, si. Bon. Ken ta paga e penshon IBS? Den sentido e ta sali for e kaha di gobierno o e ta sali si? Si, si. E ta ministerio? Si, ministerio, si. Ok. Laga nos bai, nos ta hacié mucho complica pa nan pasobra tin awor aki no todo caso no ora nos kisas ora e jeito drenta si. So tin e discusion cu mi ta biba prome cu dies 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 pero laga nos no ban poco poco. Ban cu e un ehempel di un laga nos cu tur hende cu a nace a biba di diescinco aña Despues di 2010, si e grupo un ratu, sigur ta haña su penshun ful si e biba te ku su 65 aña na Boneiru. Sí, ta. Dus ke men di. Laga nos bisa dus despues 2010, mi kue despues, esun prome un rato, wante un rato sobre tambe nos tin ku bisa un pida Kòrsou. Sí. Nos kuminsá un bon. Sí, no mi ta kere ta bon pa splika. Sí. Dus 2010 nos ta bai kai bai Hulanda. E regla di penshon ta keda mesun kos, diesinku aña te ku 65 aña. Dus mi pregunta ta, tur hende ku de ku a nanse òf a biba na Boneiru despues 2010 entre diesinku aña ku 65 aña lo kobra full penshun? No, esei nos no por bisa, dor ku nos no sa ainda e un persona ku a biba kinan despues 2010 òf kel a nase despues 2010, nos no sa ki su trayekto ta den bida No, no, ainda. p'esei mi a bisa si e biba full. Sí, no. Tampoko nos no sa. Ah, tampoko no sa? No. Na momentunan aki, na un persona ku yega edat di penshun awor aki, e ta biba na Boneiru por ehèmpel, anto el a biba for su diesinku te su seisinku akinan, e tin ku haña full penshun. Full penshun. Sí. Na momento prome ku e por ta ta bon pa splika e boedel en boedelscheiding eigenlijk na dos na dies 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 ta personanan ku ta depende un de persona ta biba e momento ei aparti e penshun. Dus e rei sea ku el a yega su edat di penshun na dies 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 of biba na Boneiru e rei Boneiru ta paga e full penshun. Si e persona aki tabata na Kòrsou E ora e ta hañ'é na Kòrsou. Asina e esei a pasa. Esei ta e basis. Korekto. Esei esei asina e a pasa. Despues di esei esei awor aki tur hende ku yega edat di penshon ku nan a biba na diferente isla, kada isla ta paga e añanan ku e persona a biba einanan. Dus esei un hende awor aki ku a yega seisinku, el a biba entre su diesinku ku seisinku el a biba na diferente isla, E mes tin ku hasi su petishon na e diferente islanan. Lokual ku nos ta hasi na SZW pa un persona asina aki, e parti di servisio, ora ke bin nos ta puntra fòn oke e hende aki ba biba mas na mas pais, e ta indiká esei, nos ta splika kòrda ku bo tin ku hasi e petishon na e otro islanan tambe. Pasobra nos no ta paga di Kòrsou, Kòrsou no ta paga di Aruba, Aruba no ta paga di Hulanda, dus esei e parti ei no tin. Kada persona si bo biba Sint Maarten un tiki na Sint Maarten, un tiki na Saba, un tiki na Statia, un tiki aya, un tiki aki, anto e rei abo tin ku hasi petishon aki, aya, Pa ei. baña tiki tiki den pa nan bira Juist, algu. korekto. Oke, laga nos kita fe fe mester mesora un diskushon ku tin andando e tiki ku mi ku e Kòrsou pero no a siña muchu kompliká. Si mi a biba dies aña na Kòrsou di mi penshun yaranan sobrá na Boneiru dies aña Mi ta kobra Kòrsou mi penshon. E pregunta ku hopi hende ta ta trese dilanti, si, pero Kòrsou ta paga ménos ku nos. E nan mester komprondé ku kada pais tin su propio sistema di paga. Dus no ta asina pasobra nos ta paga na dòler i mas haltu ku Kòrsou tambe mester vul e an ku e mesun sèn. Kòrsou ta paga loke bo a spar aya. Korekto. Sí. Ta korekto asina? Kada kas ku nan regla. Kada kas. E e e otro pensamentu la mi a mi kisas robes ku bosnan aki ta yena e e loke falta ei. Sí, e e ta. Ban a kohe un ehèmpel klásiko pa hende komprondé. Si hende e e penshon hopi ta 1500 dòler pa nos hasié fásil pa duna. E hende a traha na Boneiru ke por kobra limpi 1000 dòler. Na Kòrsou e por kobra basá riba e penshon aya kuatershen florin. Na mester mas fásil, 350 florin. Anto mi ta ku e dòler na un shete sinku. Te mi ta doshen dòler. Pone riba su mil, ta 1200 dòler e tin aki na Boneiru. E hende ei ta kere ku e 300 ku falta ei aki ta yen'é. E no ta ben hañ'el e via di penshon. E por, dor ku nos tin e parti di onderstand, e por haña un aanvulling, dus e por haña algu èkstra pa e yega un montante, pero esei ta kai bou di reglanan di onderstand. Oké, no regla di penshon. No regla di penshon, sí. Dus e lokal ku ta lokal ku ba Lokual ku bo a spar, esei bo tin derecho riba dje, pero banda di esei SZW ta pone van hey un persona por haña un aanvulling, pero e kriterionan ta kai bou di e kriterionan di onderstand. Dus no ta manera ku penshon ku. Bèrdat bo a biba kinanan, bo tin derecho riba dje? No, e e onderstand theorie ta bira un yudansa, pa dor ku bo ta biba kinan na Boneiru, anto e bo tin un ingekorte AOV, anto e por yuda bo pa bo tin tòg un nivel di bida. Di existencia, manera lei ta bisa minimo social minimo, ok. Pero esei ta depende di kada kaso i e ta un proseso separá for boso. Juist. E nan komprondé no mi bati bentana asina bo. No, si, meneer mi ta splika semper, un penshun, si bo disidí ku ok e persona ki disidí ku e ta bai biba Hulanda òf e ta bai biba China, bo penshun ta bai ku bo. E onderstand ku bo ta haña pasobra bo ta bibando na Boneiru ku e e bo no tin e ta un ingekorte AOV, si bo disidí ku bo ta bai China, Bo ta bai ku bo penshun, pero e aanvullende onderstand si ta stop e ora ei. Akinan, si. Korekto, si. Dus esei ta e verschil Si dor bo ta bai fi djaki. Korekto. Dor bo ta bin djaya, bo ta bin, bo ta bini ku di bo tambe djaya. Anto si dado kaso por ta ku bo no ta kai bou di e òf bo ta yega na e sèn ku ta normal akinan pa bo biba, Bo por haña un yudansa di onderstand. Depende, si. Depende di bo kaso. Si, depende di bo kaso, si. Pasobra bo ta bini Un parte bo ta por bisa pa mi tuma, no? Si, mi mester. Bo tin ku splika, si, ban komo. No, no ta obligatorio, tin reglanan, meneer mi a bisa indiká, tin reglanan di onderstand, por ehèmpel. Dus tin un hende ku mester ta eilandskind òf tin un hende ku Sinku aña. Sinku aña, korekto. Dus esei, anto nos ta bai wak wera, òf tenminste parti di onderstand ta bai wak wera, bo konstelashon di kas, si bo tin un pareha. Etcetera. Dus tin mas kos ta bin aserka. Bo tambe ta atende ku penshun bes. Si. Juancho ku Maria kasá. Na Hulanda Juancho ku Maria ta haña un un penshun pa nan dos. Aki kada un ta haña su penshun riba su kurpa. Asina? Ta klòp? Korekto. Si. Si tur dos a biba. Si? Dus ke men di si tur dos a biba na Boneiru, e añanan tur ku nan a biba na Boneiru kada un ta haña nan penshon riba nan mes. Dus nan no ta bai mira ku paso nan ta kasá un solo un penshon nan ta haña. Si, ke men e banda nos ta sa ke tin mihó ku Hulanda. So Hulanda ta Hulanda ta bisa ta un inkomen per gezin. Aki kada un riba su kurpa ta haña. Si, i nan ta mira tambe manera mi a bisa ku bijvoorbeeld si por ta bo ta haña ku Juancho a biba Tur tempu na Boneiru, dus e ta haña e penshun kompleto, pero su kasá no a biba kompleto, dus e kasá ta haña e parti ku el a biba na Boneiru. Anto eri si el a biba otro partinan di mundu e tin ku hasi petishon eri pa si tin penshun pa e otro e haña e otro pida. M'a komprendé. Anto e nan trobe e nan ta bin e komplikashonnan ku abo sa no por splika pasobra ta understand, pasobra si Maria su kos ta tiki, Of e yega e 1500, maske bay pidi donde sta aya si ta wak gezin sin ku. Korekto, si. Si. E bo bisa mi tambe tin ku yega meskos ku Wancho mi kasá. Ok. Dus kada hende riba su mes. Bon, un otro pregunta ku hopi hende tin ku ta bon pa bo sa splika, e dos, mi ta papia di penshon i BSO, oke? Mi ta papia penshon i trabou òf di ambtenaar. Penshon i BSO ta su inkomen. Kiko tin di haber ku belasting? Ki bo sa por splika di esei? Hmm, esei mi ta kere mester invitá nos funshonarionan di belasting, pero ya e ta konta, mi ta kere e ta e ta konta pa tur hende eigenlijk. Pasobra ya e e derecho pa entregá belasting eigenlijk ta algu apart ku tur hende tin. Pero e echo ku e ta gana no, e wancho ta gana mil sinkushen, no no boso ta kita belasting di dje? No. Te esei mi ke ber? No, no, no. Maria mil sinkushen ta kita belasting di dje? Ok, i na fin na fin aña nan dos tin ku yena nan papel, esei ta un otro asuntu. Juist. Pero riba e mil sinkushen no. No, e Osea nan ta mishi persona ta hañ'e kalma. Limpi limpi Sí. ta ei, ok. Ki dia boso ta paga? Aha. Nos tin riba nos website tin e listanan. E Mi ta djis kalender. sí, mi ta djis hopi bia, mayoria bia ta kai riba bintikuater, mi ta djis lur riba e website un rato asina ei. Sí, ya ma ahí, ups, el a kita tambe. Sí. Meneer luna di september ku nos ta bin, nos ta drentando aki, ta dia bintikuater. Dus, sí, tur e lunanan ku ta sigui ta dia bintikuater, anto december ta bintidos di Ok. luna. Un otro bon pa bo splika, penshun kontrali na salario, salario mi ta traha trinta dia kobra. Penshun si ta kobra delantá. Sí. Nos ta paga penshun vooraf. Dus yori na fin di augustus bo ta haña lokual ku bo ta usa pa luna di sèptèmber. Na fin di sèptèmber bo ta haña lokual ku bo tin ku usa yori na luna di òktober. Ok. Dios duna mi bida i salú, mi ta fayesé bintitres di sèptèmber. Ke ta pasa ku mi penshun? E luna ei. E ta pasa paso pa e momento ya nos tin tur kos E ta pasa. kaba pa drai. Ke men ke men e tres luna ta bira kuater luna yori eigenlijk. So e luna tambe ta bai aden. Den luna di sèptèmber ta un persona ku fayesé luna di sèptèmber ainda tin derecho riba e bonus tambe di e luna ei. Dus eri en bes di e kuater lunanan e ta bira sinku e ora ei. Ma komprendé. Esei ta lokual ku nos ta yama eenmalig. Oké. Boneiru, bes, eilanden, kontrari na otro isla, tin meskos ku di hende ku ta traha un dertiende maand. Ke esei ta? Pasobra e ta kobra diesdos luna penshon, e ta kobra diestres luna penshon. Bo por splika esei? Ya, esei nos nos ta yama e bonus Ah, bonus, eigenlijk. oké. Si, nos ta yama e bonus, anto e ya ta un regalo pa. Anto ki dia esei ta wòrdu pagá normal? Fin di novèmber. Si. Fin di novèmber, ke fin di novèmber ta ya dos bia. Korekto. Dos bia. Ok. Jo, Juancho Drobe, sa ku promé di, nan sa si e fásil, promé di yüli ku ta shete, luna shete di aña, fe yanüari e sa ku promé di yüli e ta bai, e ta bai kumpli 65 aña. Kiko e tin ku hasi? E tin ku, e por pasa na ofisina serka nos pa e por apliká pa e penshon. E por bin ku su dokumentonan. Anto ora nos ta yuda yena e formulario ku e por hasi e petishon. Ki dokumento e mester bin? E por bin, e tin ku bin ku su ID, su number di kuenta di banko, eseinan esensial. Si. E formulario yena firma, su ID, un ID válido. Ku bo sa ke ta nansi di e ku ta e persona, oke? Korekto. Pero tambe e por hasi petishon online si ta un persona ku no por yega fásil serka nos òf si ta un persona ku ta biba den eksterior. Tambe por hasi su petishon. Online. E korekto. E ta sigur. Dus nos ta pidi preferibel seis luna adelantá dor ku e tin ku bai un proseso ku nos tin ku manda verifiká e periodo ku e persona a biba na Boneiru òf Saba òf Statia. Anto e parti ei ta e periodo ku ta e parti ku. Tene man la bisa pa pa hasi. Pasobra dor ku nos tin mester di e datosnan konkreto di e periodo ku e persona biba. Dentro di bes pa asina nos por hinka den sistema ku e por haña e derecho riba e añanan ku el a biba kinanan. Oke, ke men e wancho di promé juli, ki ora ta e promé fecha ku e ta kobra su penshon e bes? E su derecho ta kuminsá promé di ougùstùs. Ke men e ta kobra e bintikuater di ougùstùs yori? No. No, ke e ta vooraf. E ta vooraf, Dus fin di juli Si nos tin, si, si nos tin tur e documentonan na ordo, si nos a ricibi e verificacion, anto e rei e nos ta paga vooraf, dus e rei ta e fin di juli e persona ta cuminsa cobra pasobra su derecho ta cuminsa prome di augustus. Oké, un un tiki ke fecha dan, ban un tiki ke fecha. Un ta danse of ta cumpli dies di juli. Ki ora e ta djeta? Prome di augustus. Esun di bintiun di juli. Prome di augustus. Esun di bintiseis di juli. Prome di augustus. Ke men, Si. Pasobra esei ta un kaso ku maña e tin derecho di penshon riba e kuater dianan di juli ku e tin esei. No, e ta kuminsá, e ta, e ta gewoon un volle maand eigenlijk. Dus eri maske ku bananse 31 òf prome di e di e luna ta e Promé di e siguiente luna e derecho ta kuminsá. Oké, Wancho sa ku mi tin radio, anto e ta bin serka mi ta bisa, mi haña penshon e aña e luna aki nan pag'é. Ki por a pasa? Ta dependé, tin hopi kos ku por a pasa. Ta ora ku Wancho yega serka nos, nos por wak kiko a pasa. Pa un hende ku ta biba na Boneiru, tin masha tiki kos ku por a pasa, pero un persona ku ta biba den eksterior, Dos bia pa aña e persona aki mester manda un atestatie de vita. Esaki ta un comprobante ku e persona ta na bida. Na momento ku nos no haña un comprobante ku e persona ta na bida den luna di mei, dus entre promé si, promé i lastu di mei e persona mester entrega esaki òf den luna di novèmber, dus òf no i den luna di novèmber e persona mester entrega un bewijs ku e ta na bida pa nos por sigui paga e penshon. Na momento ku nos no risibí esaki, nos no por paga e penshon pasobra na momento ku un persona fayesé e no tin derecho riba penshon. Señor Bosman ta stòp de eerstvolgende datum di uitkering su penshon. Nos ta un tiki supel kuné, pero lei ta bisa ku nos mester stòp e asina ku e periodo pasa, dus e promé di Juni eigenlijk, nos mester stop e e pensioen ku e persona ta risibi. E ta pensioen di tur tur e pensioennan eigenlijk. Pero ta hopi esencial tambe pa na, per, bijvoorbeeld un persona cu ta biba den exterior, na momento cu nan manda haci nan peticion via mail, nan tin cu manda un atestatie de vita tambe hunto cu e Cu nan prueba cu nan ta na bida, si. peticion, si. Si. O Juancho ta mucho masha slordig. El a bula e juni ei of e mei ei, anto te ogen, ai jo, mi ma, e ta gana un pichi pichi, ai jo, mi a lubida e manda mi cu september a mand'é, ki ta pasa? Eu reconos ricibi e september, ke ta na ordo, ke ta recent, recent, dus recientemente saca, nos ta deblokia e pensioen, anto e e lunanan ke no a haña, e ta haña nan alsnog. Forsa retroactivo, ta haña nan den un blok. Aha. Con, Pero. Con largo e e periodo di gracia ta? E por dicidi ta tene, a mi un bon manera di spaar. Mi ta keda, mi ta keda, mi ta keda seis luna sin mand'é. No, pero un persona asina e laga nos bisa lo mand'é september, pero november e tu core corda bole mand'é atrobe Ma pasobra. Entonces mi sa, e un bon sistema di spaar. Sí. Bo sa tin un un periodo ke ta verjaar? Sí, despues di seis luna. So ya el a gana un premio mayor, el a bira bon fifa, e ta kore keiru, yen mucha mayor, e tin hopi ochenta aña, pero yen, yen, yen chek chikito, lubida ke tin ku yega, ok. Pero. Despues di seis luna nos por stop e penshun kompletamente, dus en bes di ke ta keda blokeá, nos por stop e, anto e un persona asina lo mester hasi petishon kompletamente di nobo. Kompletamente di nobo. Pero e ora tambe lo, lo, lo pordon'é su sèn ke el a keda atras, òf? Bo bo tiene bo tiene beida. Si bo si bo no tiene beida no no. No nos hende grandenan ta cumpli cu nos cabalmente, dus eri nos no a yega Si no drenta den leu si ok. Pero e pu e proceso ta si bo a lubida of kico por a pasa si bo yene na tempo bo ta haña bo sèn cu bo a keda sin haña bek. Corecto. Un otro cos cu Juancho a yega dos biaha cerca mi mi no sa kico bo sa por haci cune ta cu el a bay banco banco a bisa tene bo bo lanta sèn. Bo bo cuenta ta bloquea no door di bosan. Bosan sa dje caso ley? Um, Bosan debe belasting of nan debe number. Aha, mi a pensa cu ta algo asina ey. No, e persona aki, personanan stiki nos ta recomenda nan pa pasa. Ya bo ta yega cerca nos, nos coleganan di Belastingdienst ta djis cerca ey. Mi yega cerca nan pasobra mi a, si algo asina pasa ta pasobra nan tin mester di bo atencion. Dus e rei mijo regla kosnan netjes. No ta politico no? No. Bo ta confundi bo mas. E bisa cu bo paga, pero nan mester bo atencion. Mas bo si pidi. Anto e rei ta yega cerca nan, te cu mi, te cu mi na mi sa cu nan no ta morde, dus por yega trankil cerca nan, anto e rei pa regla un ke otro. Regla e bida. Si. Pa loke ta trata pension y behes. Nos a pasa tur? Pasobra mi ya ya mi ke asina. Mi a Si, pa loke ta trata penshun di behes mi ta kere nos tin. Ah no, tin un mas. Aha. Bo e partnertoeslag. Aha. Es un kos ku yama partnertoeslag, nos no trata. Korekto. Esei ta partnertoeslag ta pa e personanan ku nan pareha ta penshonado, dus e pareha hasi seis sinku aña, anto nan no tin e edat ei ainda. Anto e rei pa e partnertoeslag nos ta wak e entrada E ora ei ku e persona tin e entrada di kas. Dus por ta tin hende ku nan yega edat di penshon pero nan ta traha, e pareha ta traha, dus un kas ku ere ku tin un entrada stabil no ta bini na remake pa parto toeslag. Pero basta e punto ke shon no ta traha. Ke shon no ta traha nos tin ku haña e petishon di e kasá promé, dus e persona ku hasi 65 na momento ku pasobra e derecho di penshon ta di e persona ku tin 65. Korekto. Sí. Dus ora e e pareha ta haña un ñapa, pero ora ta si e persona ku hasi seis sinku tin derecho, anto ora ku nos sa ku su derecho ta stabilisá, e ora ei e pareha por hasi un petishon, e dokumentonan ku nos ta pidi ta kasi meskos ku e dokumentonan pa un penshun, dus atestatie de vita, nan mester ta kasá òf bibá huntu. Nan mester bin ku un prueba di belastingdienst tambe ku nos por mira kiko nan entrada tabata ta di e aña anterior. I e no tin mag, nos por bisa e montante ku den nan komo pareha e no tin mag di surpasá 19,308 pa. Sí, pero bo a kohe ehèmpel ku e no ta traha mes. Ah, oke. No, pero ora nan ta mira e entrada tòg. Sí, oke. Sí, pero si e pareha sí ta traha, dus e penshonado e ta haña su penshon, pero ta un hende ku por ehèmpel tin su mes negoshi òf ta sigui traha. Ta pasa 20 mil tampoko no ta hañ'é. Korekto. Oke, pero mi a bai fecha esun seku ku ta esei so. E ta mará na edat ke ta e partner? Den e sentido, unda e ta kuminsá haña por hasi remarke? 60 aña? Si, nan mester ta kasá promé ku e persona yega edat di penshun. Si, dus ke e shon por ta penshonado kaba, anto e rei No, m'a comprende. kasa kuné, anto e rei pa hasi e e petishon pa partetoeslag. Dus ta promé ke esei, ta tin algu importante ku mi Ke men, ami tin 65. Kon yòn òf kon bieu mi kasá mester ta pa e bira reman? No tin un un. Ke mester mi ta kasá ku un pichòn di kuarenta aña si no tin trabou tambe? Sí. Na manera bay traha? Ya, nos no ta den, nos no ta den e derecho ei. Ke men no tin, no, e ta mará. No, e ta mará. Oké. No, no. Ta bon pa e nan sa e partner ei, kiko lei ta eksigí di dje? Sea ta kasá na na kranshi, nos yama e kranshi, bevolking, òf e mester ta bibá bou di un akta di notaris? Sí, Dus bibá manera nos konosé biba ku otro no ta bálido. No. So ki rato nos lo hañ'é den ko di viuda. E e e e siente pa bon pa bo spliká mi ama. E mester ta kasá Sí, na legalmente kranshi. kasá. Sí, legalmente kasá òf un samenlevingscontract. Ku Entonces tin ei bo ta firm'é akuerdonan di, sí. dilanti notaris. Korekto. Ok, ok. Dus e dos ei so ta bini na remarke pa parti tur sa. Na momento ku e señora kumpli 65 outomático e parti ta disparsé Korekto. òf si nan pasa e montante di diesnuebe mil. Korekto. Tambe ta pèrdí. Sí. Ok. Dus ke un nochi manda e shon pichon bai traha, anto e mester meldu serka nos ku hey, m'a kuminsa traha, anto e. Ba ku mi konseho bo Sí, sí, sí. Ba bo ta yega den konseho pichon mester traha. Tambe por sosodé bijvoorbeeld ku nan ta kasá, anto nan a e pareha pichon a bin hasi petishon pa e por risibí su partnertoeslag, despues la disidí di laga bai. Anto na momento ku nos haña e melding of ku ta nos tin hercontrole ta tuma luga pa make sure ku tur kos ta keda mes un kos. Pero si tussendoor algo sosode ku pai bin meldu nos ku hey mi no ta kuné mas tambe nos ta par'é. Nos ta par'é ok hopi bon. Alright e otro penshon ku ta bin na nos ta kaba yora ku penshon en general. E otro ku ta bin ta hopi ta penshon di biuda i biuda. Nos usa biuda pasobra e ta konta tantu pa e hòmber komo pa e muhé. Ki esei su esensia ta, su regla. Natural biuda bo esei ta biuda o biudo. Dus signifiká bo partner mester a fayesé. Fayesé, korekto. Dus esei. Edat ta konta nan? Di mes esun ku a fayesé? No, esun ku ta keda, e biuda òf e biudo. E no mester ta penshonado. Sí. E no mester ta penshonado. Juist, dus si e tin e edat di penshon kaba, e no ta bini na remarke. Ma komo lo ta e penshon di behes kaba? Korekto. E no mester tin te maken ku e E fayesementu. Dus. Ki signifika? Ke tin man den dje? Korekto. E sinti ku laba su man riba Poncio Pilato. Of laga su man pafó di kos. Ok. Si. Na esei si no tin entrada mará na dje. Dus e rei ta e bo mester ta legalmente kasá òf un samenlevingscontract, e persona fayesé, bo no ta penshonado, bo no tin man den e asuntu, anto e rei bo por hasi e petishon pa viuda òf viudo, e penshon di viuda òf viudo. Antes si ta bo gana mi puntra e mesora, ke e no ta asina ku. E penshon di la mi e hende hòmber ta pasa outomatis pa e hende muhé paso e hòmber a fayesé òf i visevèrsa. No, ta. E tin ku bini hasi un petishon spesífikamente di penshon di biuda òf penshon di biuda. Sí, sí. Ok, anto e dos kriterionan ta ke no tin mag di edat i no tin mag di man den e fayesimentu di e parti. Korekto, eseinan ta e kriterionan prinsipal. So tin mas kos ta bin aserka. Por ehèmpel, un persona asina na momento ke kasa atrobe, anto e rei e mester mèldu serka nos, osea e rei e no tin derecho mas riba e penshun di viuda. Ok, anto e penshun di viuda ta pareu ku penshun di behes na na montante? E ta dependé e edat di e viudo. Ok. Si, tin. E ta skaler? Si, korekto. Ah, ok. E ta igual ku e. No, ta depende ki edat e persona tin, e ta yega igual ku e penshun di behes. Si. Si. E minimo ta 705? Si. Pa luna? Si. Pa un persona te ku 39 aña, anto di 40 pa 48 aña ta 925, e ta sigui subi di 49 pa 57 aña e ta 1157, 58, 59 aña e ta 1525. Anto. dus 65 ta na momento ku e persona yega edat di penshon. E ta kambia bira penshon di behes, e ta trek e penshon di biuda. Korekto, e persona tin ku hasi su penshon di behes e ora ei, anto era esun di viudo ta para. Oké, bale ese kos si bo ègt mi ta apresi'é, dus e ta riba un website. Si. Dus ta bon pa hendenan por, ya, website ta tur hende por subi. Bo sa di folder tambe? Si. Ku hende por pasa tuma ke mi mes por mira Si. e Nos montante. tin folder i nos tin spreekuurnan tambe, dus orarionan di konsulta, eseinan ta djaluna, djarason i djabièrnè entre ocho or ku diesunor di mehinta. Anto e rei mi nos koleganan e rei por duna splikashon si un persona ta duda Van ey, mi ta bini a remarke of ta con e cos ta hinca, nan por pasa libremente na Bali tambe. Nos tin un colega cu ta yuda for di na Balinan, dus esnan cu no ke sinta warda por haci esey. Y nos tin numbernan di telefon tambe cu por bel. Ok. Si. Nos ta duna eseynan un tiki mas den na cabamento, e number di telefonnan cu por yama, anto e rey pa por, si un hende tin pregunta, cu por yama. Un fenomeno cu ta cu ta conoci den nos cultura antiano, caribense ta cu hopi hende ta bisa un mihor biba cu mal casa. Un dicho, dus hopi hende hopi tempo a biba cu otro nan no a bay caranshi nan casa ni na misa pasobra misa no ta conta tampoco si e casa na misa pero años aden aña afo nan a biba cu otro bao di mesun dak, comparti mesun gasto, cuida otro etcetera etcetera. Mesun caso e ta pasa e Juancho cu Maria ei, un di nan ta fayece. E suka keda, no tin niun derecho pa ley. Pa pensioen di behes of pensioen di viuda mi ke meni? No. Locual cu nos ta yuda e personanan aki cu ne ta depende nan si nan situacion financiero un persona ta yega yori haci un peticion pa onderstand e ora ey. Boso ta manda loke a di onderstand, boso ta coleganan. Corecto. Dus pa ley si e ke men eigenlijk si nos ta sinta akinan si bo no ke casa pa misa no misa ta conta pa casa legal pa kranshi si bo si bo ke yega na algo Ta bon pa bo bai sera un konvenio di biba huntu. Korekto. Loke ta esensial tambe ta na momento ku dus komo si bosnan ta pa bo bini remarke di e penshun di biuda òf biuda, na momento ku e bo pareha fayesé e mester tabata bibá bene bes. Sí. Dus ke mene mester ta biba inskribí akinan. M'a komprendé. Pero mi ke esun di kuarenta aña biba ei, ban bisa si el a traha si el a traha e konvenio, tin e ta mara na tempu? Si ku mester a kasa un tantu tempu promé ku e persona fayesé. Ah bon, oke. Pero laga e promé e rekomendashon promé bai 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 komo bisa formalisá e bibamentu huntu ei pa bo por haña e derechi. Si. Mi sa ku akinan na Boneiru ta bisa asina, pero na Kòrsou nos ta bisa hasi kos nèchi, pone tur kos riba papel, anto e riba ora ku kosnan asina pasa, bo tin e respaldo. Tur kos ta reglá tambe, tur kos ta reglá pa herensia, tur loke si, oke. Juan, Maria, Juan a fayesé, Maria a hasi kos, kon ta para ku Juancito, e chikitin? Sí, e chikitin entre dus te ku bintisinko aña ku e ta bayendo skol por hasi Rey Maria por hasi un petishon pa un penshun di half sí half wezen nos ta Ahí bisa. ta half we ah ora un pareha muri e ta mitar werfano. Sí, korekto. Anto nan tur dos fayesé e ta kompleto oke. Korekto, sí. Pero tur dos ta ta kai ku e edat di sero te ku bintisinko aña. Sí. Sí? Kies con esey ta ki ki criterio tin? No pa e bisa ora ta bes Sí. aña. Sí, te cu 25 aña e persona tin of e yu tin derecho riba e yudansa cu e ta bayendo scol sí, for di djes djesinku te cu 25 tur aña mester entrega e declaracion di scol Declaracion, sí. cu e ta inscribi y ta bayendo scol. Mester e tata of e mama of dus e mayor cu a fayece mester reconoce e yu. Ok. Si. Ta bon pa splica con ta reconoce. Reconoce ta tin diferente manera pa reconoce. Bo por adopte. Corecto. Dun'e su nomber son ta reconoce no? No. Pa nan sa ok. Mester dun'e nomber plus e fam. Ya. Si. Plus e fam, dus esei ta mas fácil pa ora ku algu pasa por hasi un petishon pasobra ya e ta reglá kaba ku e yu ta e sí e persona den e kaso aki ta hopi bia esei ke e tatanan bo mester rekonosé e yu pa pa ora ku algu pasa e e ta pretu riba blanku ku e yu ta di Atrobe hasi e nèchi. Hasi e nèchi hasi e nèchi anto. Banda di esei eigenlijk no tin otro criteria eigenlijk pa cu e parti ei. Pasobra e esei no ta bay wak. Si, e edad so. Ah, pero unico pregunta, e mucha ta haña esei direct of e ta bay via? E ta bay via e encargador, dus e ta si ta mayor of ta un voogd e tin, esei ta bay via dje. Na momento cu e mucha ta di diesocho aña, E por pidi pa e sèn bai dirèkt riba su kuenta si e tin unu. Nos ta puntra tambe na momento ku nos ripará ku e yu ki tin diesocho aña, nos ta puntr'é van oke e mester keda bai riba kuenta di e mayor òf por mes tin un kuenta ku e por bai riba dje. Oke, o Juancito atrobe, nos tur sa ku ta el a biba, su tata Juan a biba ku Maria, ke me 99% Juan lo ta su tata biológiko, pero e no a reakshoná, e no a rekonosé. E situashon a sosodé, bo el a bin serka bo sa, bo sa bisa jammer, pasobra bo tata no rekonosé bo, el a muri. E por bai via DNA haña su derecho bèk? Sí. Sí. Esei ta algu ku e persona mes tin ku hasi. Ah, ta lógiko, mi ta komprendé. Pero esei ta un opshon ku e persona por hasi e trámitenan di DNA, anto e rei pa demostrá ku bèrdat e ta yu di e persona ku a fayesé. Yu biológiko. Sí. Anto e rei e por hasi su petishon rei. Oké. Bo sa por splika kiko ta e diferensia entre yu tata biológiko i tata legal? Pasobra bo mi ta tende hopi bia, un hende por ta tata biológiko pero no ta tata legal. Ja, e por sosodé di diferente manera, e por ta un buitenechtelijk kind. Dus e yu ku a nanse pafó di e matrimonio, e den e matrimonio e ta legal, pero e tata si no ta e tata biológiko di e matrimonio. Ta hasi diferensia esei ku bo sa? No, pasobra lokual ku nos ta wak ta eigenlijk ta lokual ku tin riba papel. Dus ku e persona aki ku no ta e yu e tata biológiko pero el a rekonosé e yu, anto e rei ta su yu. Ok, entonces esei ta ahi. Ok, mi ta bay haci mas dificil o sea, nos haci. Dus e ora nos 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 esun huerfano ta esun di mas facil den sentido ta edad y reconoce. Correcto. Si ora si ora si e mama muri bo, kiko nos ta ber cu reconocimento? Ahorita e acta di nacimento. Anto nos ta mira ku ta ta yu di e mama. E nada di ber ku rekonosementu. No, Dus e tata ku a keda ta bai pidi su su penshun di werfa, half werfano, e ta hañ'é. E tata a keda ku e gezag Si, el a keda, si. Ori e tata. E ta bai pidié, dor e ta e ta hañ'é su kos sin muchu doló di kabes i nan. Korekto. Nos a nos a pasa den tur tur koe pero mi por nos por habri nos por habri si tin pregunta di sa si nos a pasa den tur. Si nos tin over di eenmalig tambe nos ta papia hopi diep den dje eenmalig ta e peticion di smartengeld tambe nos ta yam'e Ah oke si. Esei ta na momento ku un pensionado fayese dus e nabestaandenan dus e personanan ku a keda atras En principio e persona encarga cu e entiero lo por haci un peticion cerca nos pa e e lunanan di placa. Cuanto luna e ta para pa ley? Cuater, anto si e persona fayece den luna di september e ora e ta cinco. Hopi bon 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 punto pa trece. E e esun encarga tin cu haci e peticion. Correcto. E por pidi e e compania di entiero tambe haci e peticion p'e? Bisa tene mi dolor di kabes, mi ta den tristesa ki abo a ta tuko di mi papelnan. E kompania lo por yena e formulario, pero ya e ta depende ki e persona skohe p'e. Natural, ki sort di entiero, mi ta komprende. Si, si, dor ku e persona por skohe ku e mes ta hasi e pago di e entiero, Anto e ta hasi e petishon achteraf serka nos òf ya e ta un tiki pèrtá ku e gastunan di entiero e por hasi petishon adelantá anto eri nos ta manda e e ta firma un akuerdo ku e sèn ta bai pa e kas si e konsuelo e konsuelo si. Oyente bo ta nia? Oh yama bèk no rabia si dus e ora ei Pero en principio te mes su, sorry, e no mes natural, e mes un tema. E encargado di dje, su casá of su yunan por bin haci peticion. Nan ta tin requisito pa nan tambe? Sí, nan tin ku bin ku di mes e persona ku ta enkargá mester bin ku su dokumentonan válido, su ID, number di kuenta, e mester bin ku e bewijsnan di Pago di entiero. Pago di entiero, e overlijdensakte i hopi esensial e mester bin dentro di seis luna ku e persona a fai, e penshonado a fai. Así si ta verjaar, si no? Ok, pero si no bini den seis luna, kon boso a sa ke meneer of e juffrouw a fayesi? Boso ta keda stort semper? Nos tin e si tin un hende ku ta biba kinana, nos tin inkijkfunctie eigenlijk den sistema di bevolking. Dus eri nos ta haña. Boso ta haña sa, ok. Si, nos ta haña sa. Si ta personanan ku ku ta biba pafó, anto eri nos tin e ADV, e attestatie de vita. Si, ok. Eigenlijk ta p'esei e attestatie de vita ta hopi importante pa ku bo por keda monitoreá ku ok, tur kos ta ok ku e persona aki. Ok. E bedrag di kuater luna i posibel bia sinku, den un tiro shon ta haña tur tur e sèn òf ta e ta kada luna e ta te ora ke? Si, no, nos ta pag'é den un bia. Den un bia? Si. Kita belasting pa yega tambe? No. E tin ku yega achteraf? Si. No, pero nan sa no? Si. Ta importante tambe, mi kier a bisa algu over di e kerstuitkering, dus e bonus. E bonus ta pa personanan ku ta tin derecho den e luna di sèptèmber di e aña ei, nan ta risibí e bonus na luna di novèmber. Dus, por ehèmpel, un persona ku A kuminsá kobra a òktober. kuminsá kobra òktober. Afó. Si. Pa e aña ei e no tin derecho. Pero bo bisa jammer dan. Si, den de siguiente, siguiente stop. Ok. Ke men te ku sèptèmber ta ta haña derecho. Korekto. Na, si, den na momento ku bo tin si na sèptèmber bo ta tin derecho, e ora ei na novèmber bo ta risibí e Bo ta risibí e bonus, ok. Tin bia bo ta tende si pero e kos ta tiki. Bosan a kai den e sistema ku outomatis ta indexeer penshun? No kontest'é ainda. No nos tende e oyente por shita liña. Nos tin un hende den e liña sigun mi. Si. Oyente bo ta na liña. Nerwin Concepcion de Wheeler. Oyente bo ta na liña. Halo, halo. Aha, bo ta ei, papiao. I na bo bishitantenan. Mi kier hasi e pregunta aki. Un pareha di mesun sekso, pa lei, ku tur e rei, ku tur e leinan ku mi ta tende ta wòrdu papiá, ku nan tambe tin e mesun derecho? Mi ke ta, mi ta, mi ta kere tende un kontesta. Bon, bo ta, bo ta keda lia, bo ta ke, bo ta ke. Bon. Bon. Wancho ku Wancho, Maria ku Maria. Ki e kontesta ta? Si òf no? Si, e ta mesun kos ku. Mesun kos, si. Mesun. Ta edat nan ta konta, kasá legalmente, etsetera. Eseinan ta, eseinan nos ta kwak. I mi tende? Alo? Ta bai? No, seri. El a kiti. Dus, si bo ta kasá, no importa, bo ta kumpli ku e reglanan di kasamentu legal, sea ta mesun sekso òf miksto, bo tin mesun derecho ku tur hende. Pasobra esaki tin nada di aber ku religion. E tin di aber ku leinan sivil. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon siman, dje bo panelistanan tambe. Awor, Pedrito Cu a subi, el a yega e botando di mil y pico pe un par di tempo pasa ayi, anto e costo di bida cu a sigui subi, nos ta sigui e indexering, danki mi ta tende. Si, maar net net mi a haci e pregunta, awor ke ta mil sinku shen, na Hulanda tin otro camindanan cu bo tin indexering automatico, si costo subi e ta subi, con nos tin e regla na Boneiru? Of bes, bo ta sa. Pa e aña aki, wak, e e desishonnan ei ta wòrdu tumá. Minister. Sí. Anto ri pa e aña aki ainda nos no tin informashon ku e penshun ta bai indekseer na komienso di aña. Dus ri. Si kuminsá novèmber ai bo ta haña sa. Korekto, sí. Dus na momento ku. Pero e no ta den lei ku tin outomátis, e ta diskreshon dje minister di sosial esaki. Si mi tin ku pone? Te te ta tuma e desishon. Entonces automatisch ku bo ta subi. Ok. Dus mi amigu di trai di montaña ei, dus no e juffrouw aki bo duna bo e konteste awor aki nos tin ku warda november. Si, korekto. Anto si bèrdat si CBS a publiká ku tin oumento di kosto di bida, normalmente nan ta adaptá. Tantu e minimum sosial. Penshun i behes i asta sueldo minimo. Korekto, so tur ei ta kana huntu. Si, si, i manera e kos ta mustra ta den kuadro di tres pa tres i mei por shento e ta bini. P'esei mi ta dun'é despues komo sindikato. Dus e pregunta ku dje meneer Serrao tabata hopi bálido bèrdat. So no por hasi distinshon. Lei no ta hasi distinshon den ku bo ta hòmber, muhé òf den e kaso aki matrimonio miksto òf matrimonio di mesun sekso. Ta tin mas kos ku nos a. Pasobra e ta hopi bon uitgelegd. Sí, nos a papia over di e ADV-plichtig, dus ora ku e personanan mester manda, ku e persona ta biba pafó di Boneiru, e mester manda su ADV dos bia pa aña. Esei ta ku sin e personanan ku ta biba Sint Maarten i Aruba, dor ku ku Sint Maarten i Aruba nos tin un akuerdo ku nos ta hasi e petishon pa nos sa si e persona ta na bida. Dus eri tur persona ku ta biba pafó di islanan bes i tambe no na Sint Maarten òf no na Aruba mester manda nan ADV dos bia pa aña den luna di mei i luna di novèmber. Si ta hopi importante pa evitá ku nos ta blòkia e penshun pasobra eri nos no sa si nos ta pagando e penshun rechtmatig. Nos a tin hopi den comienso di aña cu ta pidi jaaropgave. Nos ta recientemente nos a hala un liña den e caso cu hopi bia un tercer persona ta pidi informacion di di e pensionado. Nos sa cu manera cu mundo ta bayendo ta hopi peligroso y nos tambe tin reglanan cu nos tin cu mara nos mes na dje pa proteha privacy di e clientenan. Dus eri nos ta haya hopi bia cu un yu, un bisiña ta yama pidi van oh nochi duna mi ok pa pidi su jaaropgave of su maandopgave. Nos ta pidi un machtiging di e persona pa nos por, korekto, un apoderashon skibí, firmá resientemente tambe pa por duna e informashonnan aki. Esaki ta pa prote, korekto. Korekto. Sèls nos koleganan di BNRCM, dus por ehèmpel si BCN tin mester di algu, e tambe mester manda pa lei kiko ta e lei ke ta pidi e informashon aki. Si. Si ta hopi, no, korekto. Dus hopi bia nos ta e hende ta bin ku un sedula van si, pero e hende a duna mi sedula pa bin. No, e mester firm'é pone riba papel, anto esei ta pa evitá ku informashon di hende ta sali pafó. Anto ku e hende no tabata sa di dje òf no a duna toestemming pa esei. Dus esei ta hopi importante. Nos ta pidi pa kada bia ku e persona ke hasi un petishon, nos ta pidi pa e persona firma esaki. Nos puntonan di komunikashon, dus ku kon un hende por yega serka nos, a indiká ku nos tin konsultanan djaluna, djarason i djabièrnè entre ocho or ku diesunor di mehinta. Esaki ta inloop, dus yori bo ta pidi un Bo tin number. cita, Bo, ka? si, si no tin cita, bo ta yega cerca nos coleganan na Bali, bo ta haña un number, anto yori bo por bai paden, si ta cos cu e colega na Bali mes por contesta, e ta duna un contesta riba esaki tambe. Si tin personanan cu ke tuma contacto via di telefon, e number di telefon ta shete uno sinku ocho shete sero shete, esey ta na bo momento cu yama Bo bo ta tin, haña bo un. tin esun. Abo sa ntende, no? E ta riba website si, no? Sí, e ta riba website. Sí, oké. E tin un antwoordapparaat, shete uno sinku ocho shete sero shete. Dus e rei na momento ku bo tene ta kua afdeling bo mester, bo ta primi e number. Pero si ta personanan ke ku yama dirèkt, nos tin un number di mobil tambe ku ta shete nuebe sinku diesnuebe sinkuenta i tres. Ok, 795 1953. Sí, 1953. Ok. Anto tambe nos tin nos e-mailadres ku ta pensioen at rijksdienstcn punto com. Dus e personanan ku ke manda nan ADV of pregunta nan petishon via di e-mail, nan por usa e e-mail ei. Anto nos tin un e-mail di ADV speshal tambe. Esei ta na momento ku nos ta manda rekordatorio pa nos personanan ku no a manda nan ADV. Nan por manda esei den adv at rijksdienstcn punto com. Com, com, Sí. ok. Nos tin dos mail separá, pero kualke un dje mailnan e informashon ta yega si serka nos. I tambe mi ke pone adishonal ku nos ta balorá nos grandinan asina tantu ku tur aña nos ta pone nan in het zonnetje. Dus pa nan keda pendiente pasobra e aña aki tambe SZ2 So nan kambia fecha si no? Amru e grandi. Dus esei ta coming soon. Ok. Dus un pregunta bobo pero mi ta hacié tog. Ta posibel, realístiko ku na Boneiru n'e momento aki tin hende ku no a no sa kobra penshon e bes? Den no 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 ta pensando ku a kumpli 65 aña, pero ku atòl nunka yega. Nos sa haña petishonnan, laga nos bisa dos aña despues ku e persona kumpli su edat e ta hasi petishon. Ah, si? Si. Sí. Anto esei ta jammer door ku un. Osea esei si bo por bai dos aña bek bai. No, nos no ta bai dos aña bek. Lei ta bai te ku un aña despues. Un aña bek, sí. Sí. Dus e nos ta usa oportunidatnan asina aki pa asina ku e persona yega 64 ku seis luna kuminsá hasi e petishon. Anto e ya nos tambe tin tempu sufisiente pa traha riba dje. Anto e pa ora ku e persona yega e edat di penshon e por hasi un petishon. Mi kier a gradeci boso inmensamente y vooral e de laatste zonnetje of zo. Sí, Mi ta sí. conta mi mes tambe. Claro. Pero ta dor cu mi ta mi mente no bruho pa bisa no cambia fecha. Si Dios a pone pone manera e ta nos ta bay. Mi kier a gradeci boso inmensamente. Hopi aprecio pa boso trabao y sigui haci ke bon trabao. E bendicion ta bini ora menos bo spera. Amen. Masha danki. Cu esaki nos ta cera un pida dje ciclo di Sociale Zaken. Nos ta kere cu e compromiso di loonderving y laga mi bisa nos oyentenan te mañana cu Dios kier cu nos tin Dòkter Esther Bernabela cerca nos. Y corda, si bo ke mester dje buki, shete nuebe seis diesun seis sinku e ta app mesora, busk'é, les'é pa bo tambe keda bon informa. Te mañana cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.